aiwad. Colli iaith a cholli urddas. Colli alain, colli barddas. Colli coron a'r cymdeithas. Ac yn ei lle cael brasiaeth fas. Colli'r hen a law yn persain. Colli tamer delyn gywrain. Colli corau dias bedain. Ac yn ei lle cael clebar brain. Colli crefydd, colli enaid. Colli ffydd yr hen wroniaid. Colli popeth glân a thelaid. Ac yn ei lle cael baw a llai. Colli tir a cholli tyfyn. Colli elan a thrwerin. Colli cleirwen a llenyddin. A'r wlad i gyd am ddŵr llyn. Cael yn ôl o borth marwolaeth. Gan a ffydd a bri yr heniaeth. Cael yn ôl yr hen dreftadaeth. Cymru'n dechrau ar ei hymdaeth.